giới thiệu los yog อธิบาย kuv cov muam no rau nej me ntsis na. Hais rau nej tus uas nws nyiam thiab nws rov qab taug lw ntawm kuv na yom, ces kuv hais rau nej, muab piv li uas kuv cov niam na, cov niam no mas nws zoo li no. Piv hais tias koj ntaus ib tug niam zoo no na, es koj txawb koj ntaus no na, qhov ntaus li no rau ib tug neeg li ziag no piv tus li koj tus yeeb ncuab sawv li qhov no na, es koj ua no na, mas tus niam no ntaus khwb khwb nkam no, ntaus rất trung bình kom lawv thiab yus no mas nyob đối chiếu ze ze ib yam nkaus na. Mas koj txawb li no, ho muab piv hais tias yog koj ho txawb ib tug niam ua no na, mas vim ua cas es peb koj thiaj ntsuas tau koj qhov av, koj qhov chaw ntawm koj qhov txhais taw no mus ntaus luag no mas koj txhais tes na. Yog koj txawb li no lawm no mas lawv tsis tshua zoo tuaj ti koj, lawv tsis zoo ti koj vim hais tias koj txhais tes no mus ti tom luag na. Mas koj lub tswv yim ntawm uas koj yuav ua ntawd, lawv txhais tes, koj txhais tes ti no na. Mas yog thaum lawv sawv tsees mas koj txhais ko taw no sawv tsees mas thiaj raug, thiaj raug. Ho yog hais tias thaum koj txawb tus niam no na, muab piv tias koj ib tug niam na, koj txawb na, mas lawv ntsia na, mas koj tsis yog sawv li no ne, mas lawv ncaws mas lawv yuav ncaws qis qis os. Lawv yuav ncaws qis thiab lawv ntsia koj txhais ko taw nyob ze rov pem os na, nyob ze rov pem nyob ntawm tus neeg ntawd os. Piv tias tus neeg ntawd sawv li no na mas koj txhais taw nyob no lawm os. Koj txhais taw nyob li no lawm mas koj lub cev nyob no, lawv ncaws koj lub cev no mas lawv yuav ncav os. Lawv yuav ncav, thaum lawv ntaus tuaj lawm, lawv ncaws tuaj lawm na, ces koj sawv hauv tuaj no na. Koj txawb li no na, ces lawv ncaws no mas lawv yuav ncaws qis no, ti nkaus, koj sawv mas ti nkaus lawm. Es kom cov niam no mas nws mus li no na yom. Es kuv อธิบาย rau nej li no, tsis muaj tus tuaj xuj ti ntawd ces kuv muab piav rau nej li no xwb. Nws muab piav hais tias zoo li ib tug niam na, zoo no na, lwm vas yog tus niam tsib na, koj ua li no lawm na, mas vim ua cas koj, nej ntsib na, lub xub ntiag tig nyob ncaj tom tus yeeb ncuab os, tig ncaj tod. Ho zoo li tus niam xya na, koj lub xub ntiag koj tig koj ib qho, koj lub xub ntiag tig koj ib qho, mas koj tig cuaj cuab li no, zoo tus niam xya na, mas txawm yog tus sab tom no los koj nres li no los. Ho tus niam tsib no koj txawb no yog tus sab tom no, ib koj kuj, koj tig nraub qaum rau lawm, vim tias kom nej nkag siab cov niam no mas nws tig seem mus li ntawd na. Ho zoo li koj ntaus tus niam no na, mas koj lub cev nws tig no na, tab sis koj ntsia koj tus yeeb ncuab rov no na, ntsia koj tus yeeb ncuab rov na, mas tus niam no yog tus niam kaum na, mas koj tus yeeb ncuab rov na, mas vim koj, nws yeej ntaus nws ib hom tes taw li ntawd na, nws yeej ntaus nws ib hom tes taw tsis yog hom zoo li qhov tod. Mas luag thiaj hais tias muaj thais, muaj cim, muaj kaus fu na, luag thiaj hais li ntawd. Vim tias koj nres li no na, mas koj nco ntsoov hais tias tes taw nrig thiab taw mas ntaus puav leej yog ntaus ib yam xwb os. Tab sis lawv tig lawv seem ntawd nws tsis yog qhov koj xav ntawd na. Lawv muab lawv qhov chaw, luag yuav ntaus mob es tig ib qho li no lawm. Tab sis yus tus kheej na, mas luag ntaus qhov twg yeej mob, tab sis muab qhov chaw nyias tig ib qho lawm. Ho koj tus yeeb ncuab no thaum lawv koj nres no na, koj nres koj tig li no, luag tig li no lawm na. Mas ib tug neeg twg lawv yeej muaj txhais taw sab pem sab nrad yuav ncaws koj, koj tsis yog nraum no los yeej yog qhov no xwb os. Tiam sis luag txawj tus niam ntawd mas luag yeej ceev ceev faj qhov hauj lwm uas luag yuav ntaus koj ntawd lawm. Tus niam no yog tus niam kaum, mas yog lawv tig li no lawm. Mas kom koj nkag siab tias koj paub 12 tug niam no mas koj paub tias ua tus no nws yuav ntaus seem ntawd rau yus na. Ho yog hais tias piv tias tus niam ib na, mas kuv piav ib los ub los no rau nej os. Piv tias tus niam no, mas nco ntsoov hais tias lawv yuav tseg lawv ob qho tav no rau koj ncaws os na. Tab sis lawv paub tus niam kaum no, tus niam ib na, lawv ob txhais tes na zoo li, nws tsis yog zoo li tus niam kaum los. Tus niam ib na, mas nco ntsoov lawv xuas hauv caug thiab lawv yuav xuas peb txhais peb txhais no ntaus os. Ho tus no yog lawv ntaus tuaj koj, koj tsis ceev faj kuj tsis laib na. Lawv ntaus tuaj lawv ntaus hnyav heev thiab lawv ntaus tsuj, lawv ntaus hnyav heev. Tus niam no na, koj thav tsis zoo thav sab twg li os, vim hais tias lawv ntaus na, lawv ntaus tag nrho li no rau koj na. Yog koj pom lawv txawb tus niam no lawm mas koj tau la vas qhov hauj lwm li kuv hais ntawd. Mas tus peb kawm muas no muaj ib nrab, nej kawm ntawm tus xib hwb ces thiaj, tab sis kuv mas kuv xav tias kuj yog ib nrab thiab. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws koj tus yeeb ncuab yuav ntaus yam tes taw li ntawd tuaj rau yus mas ua ntej thaum yus tab tom kawm ntawm yus tus xib hwb mas koj yuav tsum nrhiav muaj cov hau kev no los daws hais tias ua yeeb ncuab yuav ntaus hom tes taw no tuaj rau kuv lauj. Mas nws tsis yog hais tias kuv ces kuv txawj lawm kuv yuav ntaus hom tes taw qhov kuv kawm ntawd rau lawv os, tsis yog li ntawd thiab os. Koj nco ntsoov hais tias yam tes taw nyuaj tshaj plaws koj tau kawm ntawd lawm, mas nws tsis yog koj xav tias kuv yuav ntaus hom no rau lawv kom nyuaj tshaj plaws, nws tsis yog na. Muaj ib hnub kuv yuav ntsib ib tug neeg txawj cov tes taw ntawd kawg rau kuv mas koj yeej yuav daws koj cov tes taw ntawd os na. Mas nco ntsoov tias muaj ib tug niam ib lus ua no, lawv ntaus tom hauv ntej ntau xwb os. Nram qab lawv yeej ntau tab sis lawv nram koj nraub qaum no mas koj ntaus mas koj cov ko taw no mus tau mas, koj cov ko taw no mus tau thiab thaum koj ntaus, lawv ntaus tuaj no na, koj muaj kev ntaus. Ces kuv hais li no, yog hais tias kwv tij Hmoob na, leej twg nej xav ntsib kuv, xav tham kuv no los yog cia hais tias cia nej nug li ntawd xwb mas peb sib tiv tauj nyuab na. Nej sau thiab nej rau nej tus xov tooj rau hauv ces kuv saib pom kuv mam hu tuaj rau nej xwb thiaj li peb thiaj sib ntsib sai na. Ho yog cia kuv ua rau hauv xwb, nej hais tias xav paub thiab xav tham rau kuv, xav nrog kuv tham no ces qhov no muaj ntsis nyuaj. Thov nej muab nej tus xov tooj tso kiag hauv, peb mam tham mas kuv mam hu tuaj rau nej. Thiab muaj qee tus na yog thov txim, nws hais tias xav sim na, caw na. Kuv mas tsis yog hais tias yuav hais khav theeb, peb yog ib tug neeg txawj ntaus nrig lawm, tsis tau xav ib qho hais tias zoo li cas, txhua tus yeej xav sim no los qhov lo lus no kuv thov txim na, vim muaj tus hais li ntawd lawm ces kuv caw na. Tab sis ua zoo sib tham, rau koj tus xov tooj rau hauv es wb ua zoo sib tham. Kuv tsis nyiam sib cav sib ceg, kuv tsis nyiam uas yuav ua rog hauv YouTube na. Qhov ntawd kuv tsis nyiam, kuv tsis ua. Peb ua ua zoo xwb, peb yog kwv tij Hmoob, txawm mab txawm suav txawm dab tsi los koj lub tswv yim zoo li cas los qhov ntawd kuv tsis paub na. Thiab kuv thov txim, kuv tus cwj pwm tes taw mas kuv ua tsis zoo nkauj na, kuv ua tsis zoo nkauj. Txoj kev ua zoo nkauj kuv cia tso tseg xwb, nyiam ua mas sab sab koj. Txoj kev zoo nkauj kuv tsis ua, es thiaj li nej ntsia zoo li tsis zoo nkauj, tab sis yuav lub kom nrawm xwb. Sib ntaus mas kuv nthe nthe os, es kuv hais rau nej, thiab kuv hais rau nej tias zoo li kuv qhia nej na, mas nej nyiam kom zoo nkauj qhov ntawd nyob ntawm nej na, nej peeb las kas thiab dab tsi piv tias ib tug tub kawm, kuv cov tub kawm tuaj kawm ntawm kuv muaj coob coob tus qhov lawv dhia tau zoo nkauj na yog lawv rau lawv txhais khau tej xwb na. Lawv dhia tau li 10 tawm mev yeej, lawv peeb las kas na yog yeej tsis hle txhais khau tej li os, kuv yeej thov qhuas. Thiab lawv sawv saum ib lub tog, lawv yeej dhia tau tuaj, koj nqa ib tug pas no lawv tseem dhia tuaj ncaws tau huv tib si. Tab sis qhov lawv tuaj txawj sib ntaus mas lawv kuj tseem tuaj ntsib kuv los lawv tseem muab kuv ua xib hwb no thiab. Ces kuv hais rau kwv tij Hmoob, yog leej twg xav nrog kuv tham mas nej rau nej cov xov tooj rau hauv na, ho yog xav nrog kuv sim no los ua zoo hais xwb mas, ua zoo hais txhob sib cav sib ceg. Kuv tsis yog yam ntawd, kuv tsis yog yam ntawd. Ces kuv hais rau nej kwv tij Hmoob thiab uas hais txog kev txuj kev sib ntaus no mas kuv qhia nej no kuv tseem yog qhia tsawg tsawg xwb na, vim hais tias tsis npaum li ib tug koj tuaj kawm kiag ntawm kuv no, tsis npaum li ntawd, tsis zoo li ntawd ces kuv qhia rau hauv xov tooj YouTube no rau nej xwb mas kuv qhia tsis tau ntau, kuv qhia tsis tau ntau vim tias kuv qhia ib sab no ib seem no qhia ib qho xwb, thiab koj tuaj koj mej yeem nug hais tias qhov no nej yuav ua li cas, qhov no li cas mas qhov no kuv thiaj qhia tau ntau rau nej. Es kuv mas zoo li no, kuv plaub, kuv ob txhais taw thiab kuv ob txhais tes no nyias muaj nyias txoj hauj lwm, nyias muaj nyias txoj num, kuv tsis ua li, kuv tsis tau hais tias, kuv ua tsis tau hais tias sab twg los txhais no los yeej ua tau txhais tod txoj num na, qhov no kuv ua tsis laib na. Hais txog sib nrig, hais txog kev sib xuj mas kuv txhais tes no nkaus xwb na. Hais rau nej cov me nyuam, txhais no nkaus xwb na, txhais no daws nkaus xwb na. Vim peb ua neeg no mas nej sab twg xis tshaj plaws mas koj nyiam ntaus 10 leej, ib leeg ob leeg, cia tuaj 10 teg los koj yuav tsum tshua xuas sab ntawd xwb mas. Thaum koj kawm na, mas koj yuav tsum dhia txhais twg txhais twg nyob ntawm koj, tab sis sib ntaus mas kuv kuj tsis ua li. Vim hais tias yog koj siv li ntawd mas qeeb. Piv hais tias tus neeg no ntaus sab tom no tuaj na, txhais no txhais nrawm na, mas kuv yeej yuav tsum mus txhais no xwb xwb li, thiab kuv yeej yuav tsum ntaus txhais no xwb xwb li. Yog tus ntawd dhia tuaj na, yus tab tom ntaus tus no tab sis tus no dhia tuaj na, mas kuv yeej yuav tsum mus txhais no xwb xwb li thiaj nrawm xwb. Mas nws tsis yog hais tias thaum peb kawm mas kawm li cas los yeej laib os na, kawm li cas los yeej laib. Qhov kuv hais no, kuv mus txog Vias Cas ib zaug, Ai Cas Kas Mas Naj na, ntawm Tab Laj Xim Khais na, es lub hoo hias Muas Lais Laus na, kuv mus nyob tau ob lub hlis hauv. Mas nws thaum kawm na, thaum kawm mas koj yuav tsum xeem kom tau ob sab huv, tab sis thaum koj ntaus lawm ces koj keej sab twg koj ntaus sab ntawd xwb os. Koj keej sab twg koj nrawm sab twg ntaus sab ntawd tsis txhaum li lawm. Thiab kuv thov txim, txoj kev ua no, kuv mas yog looj lub nuam na, looj lub nrig no ua tsis laib na. Looj lub nrig no qhov no ces kuv cia li tsis muaj tus tsheej xeeb li lawm. Tiav luag tej mas kuv tsis paub tab kuv mas zoo li cov neeg ua neeb na, hais rau cov me nyuam, zoo li cov neeg ua neeb, nws muaj ib tug tsheej xeeb nyob hauv koj lub siab no na. Piv hais tias tag kis tus ntawd yuav tuaj sim kuv na, tuaj txog kuv yeej swb ua ntej lawm vim kuv twb pom hauv kuv lub siab no hais tias tus ntawd tuaj kuv yuav tsis yeej lawm kuv muaj. Ho nws tuaj txog kuv hais tias koj rov qab xwb thiab ua phooj ywg xwb los yus yeej paub ua ntej li ntawd os. Tsis yog lam hais na, nej cov txawj neeb na, cov tib neeg txawj neeb mas lawv thiaj nkag siab os. Ho peb cov txawj ntaus muas, peb cov txawj nyiam ntaus nrig no, mas kuv hais rau nej, txoj kev ntaus nrig no, txoj kev xav ntawm koj no ntau ib yam. Koj kawm ntawm xib hwb, koj kawm qhov ntawd tsis keej os. Zoo li nej kawm ntaub kawm ntawv no mas tus me tub na, koj zoo li koj kawm ntaub kawm ntawv mas yeej yog koj siv zog xwb koj thiaj keej os, nws tsis yog hais tias nyob nyob es koj cia li keej koj na. Koj yeej yuav yog ib tug neeg koj nyiam heev mas koj thiaj keej os. Tab sis qhov koj keej no koj yeej siv zog tshaj plaws xwb, ces yam ntawd cia li ua ib tug tsheej xeeb rau koj lawm, cia li yooj yim rau koj lawm. Nws zoo li no. Ho zoo li kuv los kuv hais rau nej, kuv txawm yuav ntaus 10 leej na, xya yim leej tsib rau leej, kuv kuj tau ntaus zaug puav los mus lawm. Thiab uas thaum sib ntaus nrog ib tug neeg twg lawm es tus xib hwb tus phaj ej twg keej nrawm nrawm tshaj plaws na, mas nws ntsib kuv txhais tes no nkaus xwb. Vim txhais no txhais daws xwb mas kuv qhia nej mas qhia li qhia li, tab sis sib ntaus mas kuv qhia rau nej, qhov no tsis yog kuv piav rau kuv xwb, kuv piav kom nej ib tug neeg twg nej nyiam ntaus nrig nej paub lawm, nej xis taw dua nej xis tes dua thaum nej mus ntsib nej tus yeeb ncuab nej yuav tsum tau siv qhov ntawd ntau tshaj nrawm tshaj xwb os. Nej ntsia cov phaj ej cov xib hwb, cov phaj ej cov zoo li muaj thais muaj ci na, lawv yeej muaj ib qho tsheej xeeb, nej kuaj kam lawv zoo zoo mas lawv yeej muaj lawv ib qho tswv yim, lawv muaj lawv ib qho vib thi uas vib nas this ntawd nrawm tshaj lwm tus os, nrawm tshaj lwm tus thiab lawv txawj ntaus, lawv txawj ua zoo li muaj thais no mas nej nco ntsoov lawv nres no, thaum luag ib tug neeg twg ntaus lawv no mas lawv cov nqaij no txawj txawj ceeb os na. Luag ncaws na lawv cov nqaij txawj ceeb txawj ceeb nres tos txais lawv txhais taw lossis txhais tes tod na, ces thiaj tsis mob. Kuv muab piav nej xav saib puas yog. Zoo li Suav mas Suav ceem Suav lub taub hau, Suav ceem Suav lub caj dab, Suav ceem Suav qhov ncaws, Suav kho Suav qhov ncaws zoo nkauj siab siab es zoo zoo ntawd os. Qhov ntawd qhov Suav ntaus tsis yeej Thaib na. Thaib mas Thaib tsis ua nrawm na, tab sis Thaib cev nqaij no Thaib tos txais tib neeg cov tes taw ntawd thaum lawv ncaws tuaj na lawv ua no tab sis luag tib ncaws no mas lawv tso ywj siab li no tab sis lawv cov nqaij no tib ceeb na tib ceeb na, lawv tib tos txais luag na. Mas thaum lawv mas lawv ntaus lawv tsis kws no yog, lawv tsis ntsub yog, lawv tsis ntsub, tab sis thaum lawv ntaus na, lawv cov nqaij no thaum luag ncaws tuaj no, lawv cov nqaij no tib ceeb tib ceeb nres na, ces tsheem tau lawv txhais taw tod, txhais tau tias qhov ntawd qhov thav luag lawm os na. Qhov zoo li Amelikas lawv na, nej ntsia lawv ncaws na, mas nej ib tug neeg nej ntaus tes taw nej yuav tsum kuaj kam tau lawv cov xeeb ceem qhov ntaus ntawd os. Nyias siv nyias tus yam ntxwv, nyias siv nyias lub hom phiaj na. Ces Amelikas na mas lawv yuav tus lim las lawv ntaus muaj muaj zog lawv ua tab sis kom nco ntsoov hais tias qhov thaum lawv sib ntaus peb sib ntaus tiag tiag mas tsis yog li ntawd. Zoo li kuv no yog yuav ua nam tseem tau kho, yuav ua nam tseem tau xyaum na, tseem tau xyaum xwb. Ho yog tias cia li ua koj sib ntaus li saum no xwb no mas peb txhua tus lam kawm kom to yog to xwb, thaum sib ntaus ntaus phem phem os, tsis yog ntaus zoo zoo nkauj na. Kom nej leej twg yog nej mus kawm tau los nej dhia zoo zoo nkauj thiab nej ntaus kom zoo zoo nkauj ces nej ntaus tsis laib lawv os. Lawv ncho yus dhia puag tom tej los na. Kuv ces kuv qhia rau nej 12 tug niam, tab sis thaum sib ntaus tsis yog li ntawd. Thaum sib ntaus tsis yog li ntawd. Luag yeej yuav tsis ntaus li ntawd. Koj txawb li no lawm lawv yeej paub tias koj txhais ko taw lawm mas. Tiam sis kuv qhia nej mas kuv qhia kom nej paub li no lawm es nej ntsia, nej yuav mus saib nej tus yeeb ncuab txhais taw os, nej yuav mus saib tias ua lawv ntses tus niam no lawm ces nej twb paub cov niam no lawm mas koj yuav tsum txhob siv qhov li ntawd mus rau, txhob siv li qhov uas yus yuav ntaus luag ntawd. Nim no luag lawv yeej tsis ntaus li ntawd tuaj thiab lawv txawb li ntawd los lawv yuav ntaus li qhov ntawd tuaj ntag. Es kom nej cam nev nej cais tau luag cov niam no xwb. Ces kuv tus kheej no mas kuv txhais tes no yog qhov ntaus tau txhua yam tag nrho xwb. Txhais no daws xwb, txhais no nres xwb, txhais no txhais thib ob na. Mas qhov hais li no hais rau nej thiab hais rau nej tias muaj ib nrab tus na, cov tub kawm nej tuaj txog, mas hnub no kuv piav xwb os, kuv piav rau nej ntau dua. Ib nrab tub kawm no nej kawm, muaj tej tug tuaj tias xib hwb, kuv kawm peb tug xib hwb los lawm. Ho muaj tej tug nws tias kuv kawm xya tus xib hwb los lawm xib hwb, tab sis kuv ntaus tsis laib, koj yog tus thib yim. Mas qhov no kuv hais rau nej, nws tuaj tias nws ntaus tsis laib, nws ua zoo zoo nkauj os, tab sis kuv hais rau nws tias koj kawm xya yim tus xib hwb lawm koj thiaj ntaus tsis laib. Koj kawm xya yim tus xib hwb lawm. Peb pheej xav hais tias mus tsis txawj txog no na, ces kuv hnub no kuv hais rau koj tus me tub lossis tus me kwv, muaj tej tug koj nyiam nyiam, koj kuj zoo li puag thaum kuv thiab kuj muaj koj nyiam nyiam koj xav xav kawm tes taw, tab sis koj niam txiv txhawb nqa tsis tau, lwm vam tus neeg txawj ntawd ho nyob deb, koj muaj yeeb ncuab lawm, tiam sis koj pheej kawm txog peb tug thiab ob tug xib hwb tsis tau mus txog tus tod tus pem nws kuj tsis yog na. Nws kuj yog ib nrab thiab mas 50 xwb, 50 tsis yog. Yuav tsum yog koj tus kheej muaj ib qho nyob ntawm koj. Koj txhob mus xav hais tias lawv dhia siab, lawv ua nrawm, lawv dhia siab, lawv ua tau ob peb teg puag saum ib nta lawv mam poob, koj xav li no koj cia muab luag ntshai no tsis yog no. Qhov ntawd yog tus lim las thiab tus neeg ntawd piv tias koj txawj lawm, muab piv li tias yog kuv txawj lawm es kuv cia xav ua ntau ntau yam qhov zoo nkauj no rau luag saib xwb no. Qhov sib ntaus tiag tiag nyias muaj nyias ib qho nyob ntawm lub zaim muag ntawd ib xwb tsis muaj ob na. Luag yeej sawv hauv av no ntaus xwb na, tsis yog lawv dhia siab ntaus na. Qhov saud yog ua nam xwb. Es kuv hais rau tus tub los tus kwv, nej xav thiab nej hnov lawm mas nej yuav mus txog qhov nej tau, nej yuav mus txog tus xib hwb qhov uas ntawd, tus xib hwb ntawd yog yus xwb na. Tus xib hwb ntawd yog yus xwb. Vim koj kawm no koj pheej xav tias mus tus dhia siab dhia ub dhia no es mus xyaum dhia tas zog, qhov ntawd mas koj mus xyaum tom tej, mus xyaum tom tej kwj ha, mus xyaum tom tej xyoob tej ntoo xwb koj yeej ua tau zoo zoo nkauj lawm na. Ntawm kuv no mas tsis yog kuv tsis muaj zaj, kuv tsis muaj cov ceem vab dhia, tsis yog, muaj kawg, kuv tsis qhia xwb vim tias cov ntawd mas yog ib co qaug qaug zog. Leej twg kawm cov niam no tag lawm mas kuv mam qhia, tias koj xav tau los kuv mam qhia rau koj ob peb zaj no xwb. Cov ceem vab dhia na, dhia qaug qaug zog thiab rhuav dhia li. Ces peb yog neeg liaj neeg teb, yog tias koj nyob ib lub hoo hias, koj yog ib tug xib hwb, koj yog ib tug ais cas nyob rau hauv lawm mas qhia ntawd zoo nkauj na. Kuv mas poob ntau ntau yam kuv tsis ua, vim kuv yeej thov nib nyoos hais tias kwv tij phooj ywg Hmoob yeej muaj cov txawj txawj dhia tau thiab ua tau zoo zoo nkauj li ub li no lawm, qhov ntawd kuv yeej nyoos hav xab phaj. Tab sis qhov tswv yim kho koj txoj kev ntaus no, mas kuv hais rau nej tias nej txhob muab tus neeg txawj txawj dhia thiaj zoo nkauj tod coj los xav ntshai, mas peb yog neeg niam txiv yug ib yam xwb, tsis yog pob zeb tawg tawm los zoo ib yam xwb es koj thiaj xav li no ntawm kuv cov lus no koj thiaj mus txog tus qhov koj kawm, qhov koj txawj, qhov koj ntaus ntawd. Mas ib yam li tias txoj kev kawm na, luag qhia tias nkaug tes na, mas kuv qhia tau no kuv tsis tau qhia qhov ntaus tes rau nej li os. Qhov luag ntaus tes li ub no na, tab sis qhov ntawd lwm tus xib hwb twb qhia nej ne, qhov ntawd lwm tus xib hwb twb qhia nej nyob rau hauv ntaus tes na. Kuv xav tias yog li ntawd, qhov yam kuv qhia no mas vim tias kuv qhia li luag los yeej tau, tab sis qhov ntawd yog luag li lawm na. Cov no mas thiaj yog yus li xwb. Ces kuv tsis tau yog ib tug neeg mus kawm, kuv kawm ib tug xib hwb xwb na. Kuv kawm ib tug xib hwb xwb. Xib hwb yog Hiếu na, Nguyễn Văn Hiếu na, nyob pem Điện Biên Phủ na, tuaj Hà Nội tuaj. Ces kuv ib tiam neej kuv muaj ib tug xib hwb xwb. Ces kuv hais rau nej, kuv mas kuv tsis loj tsis siab na, kuv muaj 66 lus xwb, ho siab 1 mev 67 xwb. Kuv tsis loj tsis siab, tsis zoo nraug, tsis zoo li tus phem ej na, cev nqaij daim tawv ua pob caus tsis zoo. Tsis loj tsis siab mas kuv kuj tsis yog ib tug xib hwb, tsis yog ib tug phem ej. Kuv kuj yog neeg liaj neeg teb tuaj yug tsiaj yug txhu nyob tej hav xyoob hav ntoo, yug tsiaj txhu cog txiv xyoob txiv ntoo li no xwb. Kuv hais rau nej tias tus twg koj yuav kawm ib tug tes taw koj txom nyem koj mus tsis txog los kuv hais rau nej tias tsis yog. Peb ua neeg nyob muaj ib qho nyob koj lub siab no, koj kawm koj pom qhov twg na, koj pom ib qho qhov twg ces qhov ntawd yog xib hwb kiag os, qhov ntawd yog ib tug xib hwb qhia yus li os. Ces kuv puav leej yog muab lub qhov muag no coj los ntsia coj los saib thiab txoj kev xav xwb na. Tom qhov kuv hais rau nej hais tias lawv kawm 7 xyoo, kuv tsuas yog xav 7 xyoo xwb. Mas xav xav npau suav toog na, hais txog txoj kev ntaus muag mas yog kuv lub hom phiaj kuv xav thiab kuv txoj kev ua neej na. Ces kuv tham rau nej hais tias nej xav xav ua mob os, xav xav ua mob. Niaj hnub nim no kuv tus kheej na, yog koj muaj ib tug twg muaj peev xwm txawj tshaj plaws na mas nws thiaj qhib tau qhov kuv ntaus tau os. Yog cov neeg tsis txawj, kuv kuj ntaus tsis laib thiab, kuv kuj tsis paub ua tes taw thiab. Es yog li mas thiaj zoo li qhov kuv tham lus ceev na, yog koj tham lus ceev mas koj thiaj sib ntaus laib na, thiaj qhia tau thiab na. Ces yog li cas ntsib ib tug neeg twg txawj es nws tias nws ua tau li ub li no no, txawj na, zoo li kuv kuj ntsib muaj ob tug dam koo lawm, yog nyob Laj, kawm 5 xyoo hauv mab ham lais hoo hias Thaib Ham, dam koo ntawd mas Thaib Ham tub rog xwb. Ces lawv tuaj, lawv mam tuaj paub hais tias yog zoo li cas, mas tshwm sim hauv yus lub siab hauv koj lub xuab moos. Peb ua neeg no mas txoj kev ceev na, tsis yog koj ua tes taw ceev na, tsis yog koj lub qhov muag no nrawm na. Puav leej yog tag nrho hauv txoj kev tawv na, tsis yog koj lub nrig tawv, tsis yog koj cev nqaij tawv na, koj lub siab na. Ho txoj kev koj yuav txawj tes taw koj kawm coob coob ntau ntau tsis yog na, koj lub hlwb yuav tsum txawj na mas thiaj yog na. Ho txoj kev luag koj nco ntsoov neeg xya ib yam mas yuav dhia puag saud tuaj kuj xij tuaj hauv av kuj xij na. Koj yeej xav tias tsis pub dim yus lub nrig li na mas thiaj laib na. Kuv mas kuv tsis ua nrawm os, tab sis thaum luag ntaus tuaj mas koj lub nrig ntaus qhov ntawd nrawm nkaus xwb os. Dhia cas koj lub nrig nkaus xwb os thiab koj txhais taw nkaus xwb os. Nws tsis dhia tuaj ces kuj dim xwb na. Muab piv tias koj txawb no na, yog nws paub tias nws paub mob nws tsis dhia tuaj nws kuj dim xwb na. Kuv hais rau nej na, dhia tuaj ces koj ntaus tsis raug ces raug yus xwb na. Tsis yog yuav tsis raug yus no ntov dej kawg sib ntub na. Mas kuv hais rau nej li no, ces kuv ces tsis loj tsis siab tsis zoo nraug tsis tsim nyog ua phaj ej tsis tsim nyog ua xib hwb, kuv yog neeg liaj neeg teb. Muaj tej tus phooj ywg thiab thaum ub kuv tseem hluas hluas mas kuv kuj qhia qhia muag kawg, kuv qhia qhia muag rau nej nej yeej paub lawm. Thiab kuv rov qab tham los txog ib qho no na yom. Qhov no thov txim, tsis yog khav theeb, kuv cov phooj ywg nyob rau uas Naj Neeb Pub Laub, kuv paub tias nej kawm cov khawv koob teev ntuj na yom, khawv koob ntaus nrig na, khawv koob theeb koob koob tim koob koob na yom, luaj paus pib no na. Mas kuv hais rau nej, qhov nej poob lawm, qhov nej poob lawm thiab cia tso nej tseg lawm, nej cia tso tseg thiab tsis caum nej lawm. Mas nej tus xib hwb qhia rau nej, nej teev lub thaj ntawd mas nej teev rau ib qho puag saum tej qhov muag tsev rau ub rau no, thiab lawv teev na lawv tsis ua zoo rau nej, thiab tej zaum lawv tsis yog kawm ntawm qhov tus xib hwb zoo los. Kuv muaj ib tug xib hwb, tus xib hwb ntawd mam hais rau kuv thiab mam qhia, tsis yog xuas tus qaib liab teev na, xuas tus qaib dawb teev, tus qaib nyiaj qaib kub, mas lawv thiaj hu tias pej koob cib. Nej muab paj xyoob paj ntoo nej hlawv tswm ciab nej ua ib yam li hauj sam na, mas thiaj yog. Mas zaj ntawd tag mas lawv twb tsis qhia cov daws ne, mas kuv piav me rau nej xwb os, kuv piav me rau nej xwb. Leej twg xav tuaj tshab, leej twg xav, koj tau kawm lawm no koj xav tshab no los koj mam rau koj tus xov tooj rau kuv tshooj YouTube, kuv mam nrog koj tham, mam nrog koj tham, kuv rov qab kho rau nej. Vim hais tias tus xib hwb ntawd hais li no, Cov xib hwb mus kawm ntawm nws mas lawv tuaj txog mas lawv tias xib hwb, kuv twb ua tau, muab qe ntsaws tau rau hwj lawm, ho kuv twb muab zuag ua tau kab lij tshooj lawm, kuv twb muab nplooj nqeeb muab siv kab ntsuab coj los ua tau nab ntsuab huv lawm, tab sis kuv xav tuaj kawm ntxiv no ces xib hwb thiaj tsis kam qhia no na. Es xib hwb thiaj qhia tias kom tsis tshua yog rau. Ces tus xib hwb ntawd yog Hmoob Vwj. Nim no nws twb dhau nws lub neej lawm mas nws twb tag nws lub neej lawm mas kuv thiaj tham. Yog hais tias nws tseem nyob mas kuv twb tsis kam tham thiab. Tab sis mas kuv pom nim no peb ho muab zais tseg rau koj lub siab xwb mas nws kuj tsis kaub nab rau leej twg, tsis muaj leej twg paub lawm, tag yus yus yeej tsis txawj plhis, tag yus ces yeej tag xwb. Thiab lawv qhia rau nej ntawd mas lawv ua tsis yog rau nej ces thiaj muaj qhov phiv rau nej, thiaj muaj qhov nej caiv no ntau yam na, tsis caiv ib qho li na. Hais rau nej na, caiv tej nqaij tej tsiaj tej khoom noj ntawd mas muaj peb lub hlis xwb ne. Mas kuv hais rau nej cov npawg, nej nyob Naj Neeb thiab Puab Laub no nej yeej paub os. Hais li no nej yeej paub tias nej yog leej twg lawm, nej cov tau kawm zaj khawv koob theeb koob koob tim koob koob na, khawv koob ntaus nrig na, khawv koob tawv na. Ces lawv hais li ntawd tab sis txhua yam no nyob ntawm koj na, koj yeej tawv xwb mas lawv thiaj pab os. Es kuv hais rau nej tias nej xav tshab los kuv kuj tseem tsis yog ib tug xib hwb los kuv yeej tseem tau nej cov no, kuv tseem tau cov no thiab kuv tseem hais lo lus siab tias kuv tseem tau zoo los tsis poob ne. Nej mas nej muaj qhov poob, nej muaj qhov poob muaj qhov ua tsis laib. Thiab uas tham ib qho ntxiv, thaum ub peb lub teb chaws Los Tsuas no uas Caub Faj Nguj na, Pas Theb Laab Xaab na, Pas Theb Laab Xaab mas muaj khawv koob ntxhw os, khawv koob yug ntxhw, tua riam tua phom tua riam. Thaum mas nej saib uas nim no Caub Faj Nguj thiab uas lawv mas lawv ntaus, lawv tuav ntaj xwb ne, huab tais na yog. Mas cov khawv koob no zoo li thaum ub ntawd mas tsis tau muaj teb chaws tsis tau kaub nab ces lawv tuaj no, tej zaum cov khawv koob ntawd mas nws zoo li no, zoo li thaum ntawd Vaj Lug Kub na yog, yog Nplog ces lawv hais lus Nplog lawm, yog Daum lawv muab hu Nkauj Daum lawm no yog, ces thaum ntawd Suav kuj tuaj ces muaj yog khawv koob Suav, zaj khawv koob Pas Theb Laab Xaab no na. Mas kuv ntseeg hais tias tsis muaj leej twg tau coob na, xyov tes puas tshuav leej twg tau li os. Mas kuv tau. Pas Theb Laab Xaab no mas Caub Faj Nguj mas peb teb chaws no thiaj tias Pas Theb ib caum tus ntxhw na yog, một triệu con voi đấy. Kuv tham rau nej, cov khawv koob zoo li no mas yog khawv koob koj txawj thiab thiaj pab koj na, zoo li peb txawj neeb, cov neeg txawj neeb na. Txhob muaj tus tshuam lus thiab lawv txawj mas lawv thiaj ua laib os na. Ces kuv tham ib los rau ib qho, ib qho rau ib qho. Nej cov neeg uas txawj cov khawv koob zoo li no, nej nco ntsoov peb ua neeg mas hwm tsob pos ncag na, hwm tsob pos ncag. Tsob pos ncag ntawd cov neeg txawj txawj ntawd lawv thiaj cog tsob pos ncag ntawd. Nim no peb tsob pos ncag ntawd mas peb Hmoob thiaj tseem pheej muab coj los tu quas dab na. Ces Caub Faj Nguj lawv hwm tsob pos ncag os. Kuv muab piav rau nej, kuv piav me ntsis rau nej li no, kuv tsis tau yog qhia, kuv tsis tau qhia tes taw rau nej ntxiv os, rau tias lwm hnub kom kuv cov me nyuam los thiab tso kuv mam qhia tuaj rau nej. Ho yog leej twg ho xav tuaj ntsib kuv los rau foom rau hauv xov tooj es kuv mam hu rau nej mas thiaj yooj yim. Ho yog yuav cia kuv tej tus sau tuaj yog nej ho lam sau xwb los kuj tsis ua cas, yog nej ho xav sau tiag los rau koj tus npawb xov tooj rau xov tooj ces kuv thiaj, kuv hu tuaj qhia rau koj. Lub qhov ncauj hnub mas dag dag os, yog tias nyob nws qhov twg los nws yeej tsis qhia zoo, ces peb kuj yeej ntsib tsis tau. Tus txawj tus ntse tus txawj muag lawm mas kuv tsis hais na. Kuv hais tus koj tseem ntshaw thiab koj tseem xav xav tau, koj tseem xav paub tiag tiag xwb. Leej twg yog xav paub tiag tiag ua phooj ywg tiag tiag, hu tuaj rau kuv thiab rau npawb xov tooj. Ho yog tus yuav tuaj ua yeeb ncuab thiab tus yuav tuaj cem ub cem no xwb ces nws tsis muaj nuj nqis dab tsi rau koj thiab kuv. Ho ntawm kuv tus kheej, kuv txwv tu nrho ntawm kuv lub xub ntiag no mus ntawm ib puag ncig no mus rau sab tod kuv tsis ua yeeb ncuab leej twg li os. Kuv hais rau nej sawv daws, peb txawj ntaus nrig mas txhua tus yeej khav theeb, tab sis kuv tsis paub tias luag khav theeb li cas. Ho ntawm kuv ces kuv tsuas yog khav theeb ntawm kuv daim liaj daim teb thiab kuv ntawm kuv ib txij ntawm kuv qeeb tse ntsuag los xwb, tsis thab plaub na, tsis ua li ub li no. Thiab kuv tham li no rau kuv ib tug phooj ywg Hmoob xeem Vwj, tub xeem Vwj nyob teb chaws Amelikas na, koj yeej tau tham ntau ntau los rau kuv lawm. Tiam sis koj los koj kuj tsis tau los saib kuv thiab, thaum ntawd wb tsis tau sib pom nyob rau hauv YouTube no, yog no koj pom kuv lawm, thov caw koj hu los rau kuv los yog rau koj tus npawb xov tooj. Tiag tiag mas koj pom no koj sau rau hauv na, tub Vwj thaum koj nyob Loos Khab na, hais li no koj thiaj paub, nyob teb chaws Los Tsuas mas nyob Loos Khab, nej ua teb yeeb saum teb saum Loos Khab na, Tiaj Nqeeb Qhov Dav na. Ces hais li no rau koj, koj paub lawm. Yog ho tsis hnov los tsis ua cas, kuv tib neeg tsa Hmoob leej twg hnov hais rau phooj ywg tub Vwj na. Nyob teb chaws Los Tsuas mas koj nyob Loos Khab, koj yog ib tug neeg nyiam ntaus muas na. Kuv kuj yog tub Vaj thiab. Nim no lub npe hu li cas los muaj, tab sis kuv kuj yog tub Vaj thiab. Koj hu los rau kuv, muaj dab tsi wb mam sib tham. Koj yeej paub lawm. Kev txuj no mas koj kuj nug ntau ntau tab sis kuv tsis tau qhia ntau ntau. Tiag tiag mas ib tug neeg twg yuav kawm mas tuaj kawm kev ntawm yus, tuaj nrog yus tham ab thib npam zoo zoo thiaj nkag siab os na. Es kuv tham no rau kwv tij neej tsa Hmoob, ho muaj tej tug koj kuj hais rau tias koj xav sim, kuv caw, tab sis koj rau npawb xov tooj zoo zoo os, rau npawb xov tooj zoo zoo es wb sib tham zoo zoo, wb sib tham zoo zoo es tsis ua cas li, txhob ua yeeb ncuab na, txhob ua raug tej YouTube kom peb Hmoob, peb txawm tsis kaub nab los peb muaj ib co lus hais sib zoo xwb es txhob sib sib cav sib ceg hauv YouTube mas luag lwm haiv neeg luag ntsia xyov tes peb Hmoob nws hais dab tsi na, nws ua dab tsi nyob tej hauv, koj tsis tau ua tub qaug kuv, kuv tsis tau ua tub qaug koj, cia li muaj ib co lus sib ceg sib ntaus sib tua nyob hauv qhov ntawd, xyov lawv xav tias peb hais dab tsi na. Ces qhov no luag qhov luag tias peb tsis txawj tsis ntse na, ces peb sawv daws txhob txom tsuam mas txhob, tej zaum lawv kuj paub lawm, cov no lawv kuj yog ib co txawj ntse, lawv kuj, peb tsis nkag siab qhov ntawd lawm. Ho kuv tus kheej ces kuv yeej tsis nkag siab tej ntawd. Ces kuv xav hais tias tsim kev lom zem thiab ua kev zoo nkauj kom koj zoo tej khoom sib qiv noj sib qiv haus, koj tsis muaj koj pub kuv, tsis muaj kuv kuj qiv koj, sib qiv sib hais xwb, peb ua tag txhob muab sib thuam li ub li no. Kev yeeb ncuab mas leej twg kuj muaj, tab qhov ntawd muab tso tseg, hais tag hnub no pov tseg hnub no, tag kis yuav qhov tshiab na. Es kuv tham li no rau kwv tij Hmoob, leej twg xav kawm, kuv muaj peev xwm yuav qhia tau, tab sis txhob nug cov ya thiab txhob nug cov ua khawv koob yees siv, txhob ua li ub li no. Khawv koob kuv muaj kawg, tab sis mas tej khawv koob tiag tiag tsis zoo ua dau dig, tsis zoo ua dau dig. Luag tias dag neej ces txaj muag dag dab tuag lawm. Zoo li tej neeb na lawv yeej nav thwm lawv lub thaj neeb tshaj plaws. Kuv tham li no rau nej, txoj kev sib nrig sib ntaus mas kuv hais rau nej os. Thiab ib tug tub kawm na, yuav tuaj kawm ntawm kuv lossis yuav tuaj tham yuav tuaj dab tsi na, kuv muaj peb nqe lus rau koj twv, ces kuv yeej paub hais tias koj ntaus laib thiab tsis laib li os. Ib, tus lej 1 txog lej 10, koj yuav tus twg, koj hais ib los, yuav ib tug xwb. Ob, ib tug tsiaj no, piv li ib tug tsiaj ib tug npua na, ib phuv tes ib phuv taw, ib phuv taub hau ib phuv cev, ib phuv ntsag, ua tsib phuv cia koj xaiv seb koj yuav phuv twg na. Qhov no, qhov peb, koj sau cov lej na, ib kab ob kab peb kab, ib kab no koj yuav tsum sau peb tug lej, ib kab ob koj sau peb tug lej, lej dab tsi kuj xij tab kom muaj peb tug muab tuaj rau kuv, yog leej tuaj txog ntawm kuv os. Lwm vam koj nyob deb deb, qhov kuv hais no, kuv hais no nej nyob deb deb los nej hais tuaj tias tij laug, kuv yuav tus no thiab kuv yuav phuv no thiab lej no koj sau peb no, koj qhia tuaj rau kuv, kuv twv tias koj zoo li cas li os. Kuv hais rau koj seb puas thwb koj lub siab, yog tsis thwb los kuj tso tseg kuv dag xwb. Ho yog thwb los koj yuav sib ntaus laib thiab tsis laib, zoo li koj yog ib tug neeg txawj ntaus nrig tiag, tiam sis koj twb kawm ob peb tug xib hwb koj pheej ntaus tsis laib na, koj pheej xaiv koj pheej hais na, yog kuv hais no rau nej, nej hais tuaj rau kuv, kuv qhia, kuv tias koj zoo li no no ces tsim nyog koj kawm mus los koj yuav tau kawm, ho tsis tsim nyog tsis kawm, koj ho tso tseg. Ho muaj tej zaum koj twb kawm ntau ntau lawm tab sis koj thiab tuaj txog ntawm yus na, yus tias yus zoo thiab yus tias yus phem no los koj twv yog li ntawd, kuv hais rau koj tias yog li no, kuv kuj tsis txawj ua saub tab sis mas twv li no mas thiaj li tau thaum xib hwb hais li ntawd ne ces nim no cov neeg ua nom ua tswv luag tau ua tus loj mas peb tug lej no lawv yeej ua tau na, lawv yeej hais, lawv hais tag cov lej no yeej tau tus muaj muaj ceem os. Nws yeej zoo tag huv tab sis peb nqe lus no yeej yog lus twv na, tsis yog kuv lam hais rau nej os na, tsis yog kuv lam hais rau nej. Kev sib ntaus no ces kuv hais rau nej ces kuv qhia rau nej los muaj tej tug kuv yeej qhia kuv nyoos phav, vim koj tsis muaj peev xwm na. Kev ntaus no koj yuav tsum muaj peev xwm na, nyob hauv koj lub siab na, nyob hauv koj lub xuab moos na. Koj sib ntaus peb ua neeg nyob mas koj kawm muas no koj txawj lawv tib neeg no mas lawv yuav tsum yog ncaws txhais taw thiab ncaws txhais taw thiab yuav tsum yog tuam thiab yuav tsum dhia tuaj xwb os, koj nco ntsoov os. Mas koj khwv koj lub siab os, koj khwv koj khov khov li os. Tsis tau txav tuaj ces vau xwb no, koj xav no ces yog lawv tsis vau ces yus vau xwb os na, kuv hais rau nej os. Ho yog nej xav tias txav tuaj kuv yuav zam no kuv mam ntaus qhov no tsis laib li na. Peb kawm kawg yeej kawm kawg tab sis kuv qhia lub tseeb tseeb os, kuv qhia lub tseeb tseeb hais lub tseeb rau nej xwb os. Koj kawm no tuaj txog kuv thab no los kuv txav tuaj kuv thab ua no, qhov no lawv qhia zoo nkauj os, tab sis thaum peb sib ntaus tuag ob tsig peb tsig li. Thaum kawm mas kawm li xib hwb tiag tiam sis kuv mas kuv qhia li tib neeg lub siab na, kuv tsis yog qhia li qhov xib hwb hais tod, vim kuv tsis txawj qhov zoo nkauj. Ces kuv hais rau nej, kuv mas neeg ruam ntawv luaj twm kuj tsis paub, neeg txom nyem, ces kuv thiaj xav hauv xuab moos no, xav koj xav los xwb. Ces kuv muab piav rau nej xaus li no, es cia kaj ntug neeg kis lwm hnub lawm tom ntej kuv mam, muaj neeg coob muaj tej me nyuam los kuv mam qhia tes taw zoo zoo tuaj rau nej na. Tab sis kuv qhia cov lus no ua rau nej txawj ntau dua, kuv hais rau nej yog tus twg tsis nyiam los kuj tsis ua cas, tus nyiam no los koj ua zoo mloog kuv cov lus no tas koj txawj xwb xwb li, tsis yog dag. Qhov tus xav tuaj cem ua yeeb ncuab li ub no xwb, qhov no yog koj teeb meem, kuv tsis xav li cas. Ces xaus li no.